21-мӗш ӗмӗрте кӑвак ҫулӑм ырлӑхӗпе кашниех туллин усӑ курмалла пек. Апла пулин те Атӑл леш енче пурӑнакансем вутӑ хутса пӳрт ӑшӑтаҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑк газӗ хӑҫан ҫитӗ Йӑлӑма? Ҫивӗч ыйтӑва халӑх итлевӗнче сӳтсе яврӗҫ. Кӑвак ҫулӑм ырлӑхне Атӑл леш енче пурӑнакансем тахҫантанпах кӗтеҫҫӗ. Те шанӑҫа ҫухатнипе, те ӗҫ вӑхӑчӗ пулнипе халӑх итлевне чылайӑн килчӗҫ теме ҫук. Дровами топим, как в прошлом веке. Иртнӗ ӗмӗрти пек килсене вутӑпа хутса ӑшӑтатпӑр. Ку вара хакла кайса ларать. Вутта туянса тиесе килсе тирпейлесси пенси ҫулӗнчисене уйрӑмах йывӑра килет. Ҫут ҫанталӑк газне илсе килессе тахҫантанпах шантараҫҫӗ. Ҫавӑнпа пуҫтарӑнтӑмӑр та кунта хӑҫанне пӗлме. Атӑл леш енче пурӑнакансем патне ҫут ҫанталӑк ырлӑхне илсе ҫитересси паян тӗп ыйтусенчен пӗри шутланать. Анчах та ку ӗҫ ҫӑмӑл мар. Вӑл темиҫе тапхӑрпа иртмелле. Шупашкар хулин тӗп архитекторӗ Вениамин Мамуткин пӗлтернӗ тӑрӑх, урамсенче газ пӑрӑхӗсене хурса тухса ӑна ҫынсен хуҫалӑхӗсене илсе ҫитересси 2021 ҫулччен тӑсӑлма пултарать. Паллах, чӑн малтанах социаллӑ объектсем патне килӗ вӑл.